Ishiwui Jubilee Choir li ningshiya, masotlā lumthur eina thanmichingda khaleiwui vang, ara ina ranyei hi teomeikha hāngchitheimika. Haokaphok laali KL number 445 hi sārumra. Haokaphok seihā hi Pastor H Vokngayar Baptist Church na sāmira, presentation leira, kala aja kasatsangmi kathum leidalei. Rimeikapta Reverend Neno Zimik, Pastor, Razafei Hao Baptist Church, kakhaneli Reverend Homingson Yangya, Pastor, Maijon Baptist Church, kakathumali Reverend Diamond Muivah, Pastor, Phungcham Baptist Church, kakup laali KL number 279, kakup seihā, Pastor Zingdoze Baptist Church. Service hi hithāda maron maronda zattāsa. Ara ishi choir na thanlaga haokaphok laali KL number 445 hi saikorana, yarui saikorana nganingkālaga sārumsa. Seihā sāsa. Okathui kazing ngalei kasā Akhava, reikhamataiya, sāshap pangshapa Varivara. Ringphākhailāk kahai atam hitharan, Phungcham Baptist Church Women Society wui 75 kakashunga Platinum Jubilee khamayon hili, ayarwui eina delegate sāda ithumlila rāzang ngasaklaga, Phungcham hili leida khaleiya church wui shitkasanga nawui yaonaobing saikorali ringkaphā nitrei hiwui sokhami ngarumkhangasakwui vang nali ningshida masot chigatda lei. Ngathorwui khokharum angarān angayei ringphālāk eina ithum kupsanglaga, ringphālāk eina phasāwui kashak kazāla khuida, ngashun atam hitharanla nawui kathara shim hili rākazipluishitda, nali masotmida khorumluishit khavai sokhami poda ngakaoda khalei Varivara, nana khuisangmida, Manglā Kathara chiho rākhami chiwui lungli, nawui Manglā Katharana rāngarummilaga, ithum saikorawui vang, arui pung atam hitharanla, Varivarā nali ngarumkakhui, ngashitkakhui atamla ngasāngasakmilu. Sharuk khuimikida khalei, nawui kathara pamli nganinglaga, apong ngatei ngateida, Varivarā nawui kharinga tui eina ithumli kasatsangmikida khaleiranu. Seihā sāmikida khalei, laasak eina masotmingarumkida khalei apong saikora hi napāngli horsangda lei. Nana rāhaophokmida, nawui mayākhami chiwui lungli, sokhami chiwui lungli, chingri eina haokaphok kakup vāshungda, ngatangkakhuiya khokharum atam sāngasakmikhavai, rimeikapta ithum saikorana Varivarā nali khuimachunsangda, khayākashi eina ngasoda, nali seihā sāda kapo hi nawui kathara pamli khuisangmilāklu da, akhamang kaja, ithum morei vang eina krushungli rāthikhamiya anaomayara Jishu Khristawui ming singlaga seihā sāda kapona. Amen. Ningshihaira ishi ojāli. Ara hiwui next li presentation hi ishiwui chairperson Achon Soreiphina atam khuira, kala kasat chiwui chi kup ngashida ishiwui kasatsangmi kathum, khare sāda Reverend Neno Zimik, Pastor Razafei Hao Baptist Church na, kakhaneli Reverend Homingson Yangya, Pastor Maijon Baptist Church na, kakathumali Reverend Diamond Muivah, Pastor Phungcham Baptist Church na atam maron maronda khuimilu. Ithumwui presentation hi atam zanghaoki, zangki jihaoda, hi mayaoranglakha, rāzangkahaiya nathum saikorali society on behalf eina hithāda hāngngaiya. Women Society wui shongza zingkum 75 kakashungwui thotchan khuimikhavai da Kayangli volunteers bingna ngaraida leiya. Arama ngashun ithumwui service kuplaga kashokliva kupsel haorapai da shitsanga. Society li leishiya kaji azak sāda nathumna shākhali masuitāla khuimilu, henkahai chiva makharamra kaji ningshi da hāngra. Hina ngasoda iramwui complexion leiya. Achon, angya ithumwui arrival ngayā, welcome service li ithumwui thanmena hāngkahai sāda iram hiva thāda amaili teikhavai hi mashichinmana wa. Kasik atamli color ngateora, kasāmeikha color chi kashokmeiya da. Arui atam hi i color kashokmeida leira da shitsanga. Ara ithum presentation atam hi mathang mathang singkakhavai sāsa, rāzangda khalei saikorali mikhavaila ngarānda leiya. Khare sāda, arui ngashun ithumli kasatsangmida khaleiya ashi kathum leida leiya. Khanili mira, khare sāda Reverend Neno Zimik, Pastor Raphaze Hao Baptist Church wui yaokahoma, kala Reverend Homingson Yangya, Pastor Maijon Baptist Church. Ani khanili Women Society na hili rāngarumkhamiwui ringkaphā mang maningla, Varewui tui chi kasatsangmikhavai, mathān thutup mayāda rāngarumkhami ringphā kho, ningshi kho kaji azak sāda pānglānnao ngarānmingaiya. Chieina pānglān hi Jubilee sāhaida ina mangarānmara, kha yaokahomali miserhaora. Chieina ithumwui yaokahomana mangā vākshokmiranu, makupranglaga eina tangda khanganingmiranu kaji hila request sāngaiya. Chieina pānglān chi ishiwui vang kakhuirāmi mamānsa kala, Reverend Nano Zimik kala Homingson Yangya, Reverend Homingson Yangya, nani khanina mathang mathang kharā khuimilu cho. Tungda mira jihaida khui kazāhaira ishi hi. Former chairperson. 1951 eina thuilaga, aja rāshungdawui former chairperson bingli society hina ningshina kho nathumna sārāmi kahai chiwui vang da ningkashi azak sāda athumli pānglan mingaiya. Chieina ithum thakmeikhavai aming chi vao khaleoda, kha thakmeida rāngaroklaga ithumwui service atam mazangkhavai sāsai kachungkhali miao, miki jihaoda thakmeida nganingkākhavai chila khangahān mong eina thāda mapamchang, thāda pamchanglāk majila khanganingmeida pamsai kaji hila remind sāngaiya. Suiphunglao Horam hi Namek Agaharana first chairman sākasāna, ana pam hili rāda pānglan chi rākhuimilu. Kakhaneli Sanamla Yang, Honreila Hongchui, Lasengla Zimik, Chilangla Vashum, Lungmila Pheirei, Z Ayung, Tangmiwon Vashum, mathang mathang kāmilu sai. Honreila Hongchui, Lasengla Zimik, Chilangla Vashum. Lungmila Pheirei, hi Lanchuirana khuira. Lanchuila. Z Ayung, Tangmiwon Vashum. Matāla hili nganingsāsei. Leishijon Horam, Hangmila Pheirei, Hormila Horam, Thanmila Pheirei, Shimreila Yangya, Asanphi Pheirei, Kahola Pheirei, Ningreichon Longleng, Zir Horam, Pamyola Zimik, Lakngamla Horam, Payangla Pheirei, Lengchonphi Horam, Soreiphi Zimik. Cho, hili zangdalei ithum katonga kasei cho, ripsāda khuisei. Amula khap kap khuisei yo, aja va complexion khung leisei. Manga va kasela. Ojā ili miki kaji thei chi. Ishi ojā ili mingai jera ngo. Cho, ningshi. Pokakhui maningakha chance maleimara. Pokhuihaoke. Cho, ningshire. Ara former secretary bing. Katonga hi aruiwui thāda khanganingluisa, hili ve ojā i mazangluimara. Vungaila Hongchuiwui hi Pamleina khuira, Luiphanla Horamwui hi Semyonna khuira, Phanitla Zimik, Roselyn Vashum hi Alungsing, Leishiwon Horam hi Ngaitheng, Leishinao Pheirei, Chonthingla Khaleng, Khunotla Horamwui hi Khunotla Horam, Luingamla Yangya, Chansala Pheirei, Onsoring Pheirei, Tammila Hongchui, Ningtipla Horam, hi Rejoice na khuira, Mataiwon Horam, Liliwon Zimik, Kanyangla Longleng, Horthingwon Horam, Erdimchon Yangya, Kumyangla Pheirei, Ruth Pheirei, Soringla Pheirei, Zersingchon Vashum, Lanbemla Hongchui, Ramhorchon Pheirei, Gladys Pheirei, nathumnala mangāvak khuishokmilu cho, athum mi makuta T-shirt. Mathang mathang kamihaolu, sāpaisi je pata mamānlaga khangasakngai. Khunotla Horam hi Homingson yangya ana khuira. Iramwui complexion chi thāda yanglu, ili kayākha ngateida leikhala chi yangmiselo. I phaningakha i zakshilāk kahaili mazangmana da khuiwa. Ishi ojā Langpongda nganingra. Yaokahomali thāda handshake sākakhui hi sokhamila samphangi chi. Ha? Yartingmei ma? Mamaya ma? Yartingmei sakmei bro. Yartim John. Aruila former vice chairperson Herngaila, Y Shanti, L Somiwan, Y Thotngamla, Z Rahir, PR Mairela, PR Premi, Sirarla Pheirei, Panamla Horam, Pamshangpi Longleng. Nathumnala mathang mathang kāmilu sai. Ithum kakhuibingva phākho, makakhuibingva malung vāthaora kho, atam zanghaiakha. Cho, thakmeida kāsei cho. Former chairperson bing. Herngaila, Shanti, Somiwan, Thotngamla, Rahir, Mairela, Premi, Sirarla, Panamla, Pamshangpi. Amei shoklu, khanukli mi yangngaikha aruirui majimra. Shimkhurnala khuimi kapai leikha, khuimi ngasakngaiya. Mashā marāsālala, ipreivanei, ishāvanei, ishāchonnei, jiakha chinala khuimipaira. Mairela Pheirei azak theida leiyanala kha kāmilu sai. Thāda direct eina kaholi dai. Kaikhava ot kasāli zangngaida makākhararla leipapamda leiya. Ot khuihaida ungngai kahaina ojā. Khangatei chi ishina pānglan sāhainao ke. Ara Joint Secretary bing, Lakreiphi Horam, Homila Zimik, Luyola Pheirei, Alice Pheirei, Ruthingla Horam, Philayo Horam, Eunice Pheirei, Ngachanphi Yangya, Ringchonphi Horam, Horngamphi Longleng, Singyaola Pheirei, Singyola Pheirei, Lansemla Pheirei, Ngathingchon Horam, Runmila Yangya. Cho, thakmeida kāsei, hibing hina khanganuimeida lei, thakmeida zatsei cho. Kha thakmeida kāsei cho. former Joint Secretary bing. Hina kupkahaina thai. Ningshihaira nathumli cho. Chieina aja Jubilee hili donor sāmida khaleiyabinglila, nathumna hithāda donor sākhami vang society na ringphānāya, ningshinā kho kaji zakmai sāda, azak sāda teomeikap kaji pānglan kaji ngarānmida leiya. Chieina ina mathang mathang aming hāngtāmika, nathumna hili mathang mathang kakā nganingmilu. Arui ina pātākida, first pātāki kajibing hina amanna 10,000. Athumna sangda khalei pheisāna rupees 10,000. Khare sāda Yireila Pheirei, Singyola Pheirei, Zir Horam, Wanthanla Horam, Reijer Horam, Tangmiwon Hongchui. Cho nathum kakāmilu cho. Avāva ina mahāngmika kha arui pātākahai chili 20,000 kazangla zangkapda leiya. Next hina. Bag mo? Right, I mean, ara 5,000 amount bing. Pia Lanthanla, HR Anthony, Sirina Muivah, Pamyo Pheirei, nathumnala kāmilu sai. Hai, ayo, he phap matāna donor sui he. Che, ara cha khanaowa sāda ojā hi mihaolu. Cha, Kazazing Horam, Zingdaila Horam, hina 1,000 wui. Ani hi break harnina kharāmilu cho. Ani break harnu cha. Khanaowa jihaosei kha khanaowa masāphumra, vātfuiya. Women Society phāshokmi kahaiya pioneers binglila ngarānhaimida leiya. Hiva mathālāk eina sakmai yangkhuivairana do, khanaowali minaosei da ngarā, haikahaina. Ara ila hili nganingla handshake sāhaoga issue secretary pana pāmiranu cho. Hayo, tiuramo. Hai. Khare sāda Vareyo, Z Vareyo for Mrs B Thisanla. Twona Y Ngaitheng, son of B Luishomla. Threena Y Cornelius, son of Y Ngasanlei. Y Chinaongai, C. Yangya jina. C. Yangya, son of Y. Ngalangzar. H.C. Elena, daughter of H.C. Sanamla. B.R. Jihanbam, son of Zarzala. H.R. Ramaso, son of Mikngaola Horam. H.R. Luiyo, son of H.R. Luihala. 9, H.R. Kenneth, son of H.R. Layokla. 10, L. Phanitphang, son of L. Sifiula. 11, B. Ngasanphung, son of B. Maijaila. 12 na B.R. Shangyang, son of B.R. Laphuina. B.R. Pamjing, son of B. Latila. 14, B.R. Ningmathan, son of B. Kashuina. 15, H.R. Lungshim, son of Y. Sanamla. 16, Z. Bashi, husband of Z. Zarula. 17, H.C. Hobson, son of H.C. Jarula. 18, Wilson Vushum, son of Ringshipi Vushum. 19, Z. Lasengla. 20, Z. Yaomatai for Z. Layokla. 22, 21, B.R. Phaningsan for B.R. Shangyang for B.R. Phaningsan jina. 23, B.R. Phanitla. Chibing china hili mathang mathang rālaga, rānganinglaga rākhuimiserlunu. Shimkhurbingnala khuimihaolu. Ara, history committee bingli athum mi phangāna, athumlila pānglanna, ashiwui mahakmana tiwui, ashi mi phangāna, athumna PR Shomi convener, PR Shanreibam, HR Shanreibam, PR maningko, HR Shanreibam kajina. Chieina PR Mingyaola, L Pamshangphi, Y Vira nathumnala mangāli kharā nganingla jo. Hi aja Platinum Jubilee wui history committee bingna. Katonga paiki kajina i maramrei chi maphaninglu. Hiwui next li, ithumwui mangāli lungtumlāk eina service kachida lumngasakda khaleiya, khokharum ithum mapung phāngasakda lumngasakda khaleiya, choir director, kala ali ngachonda khaleiya, paina, singmida khaleiya, Ungleng Singlongleng, kala Ramthar Pheirei, ajawui Jubilee wui laa katamli ngachonmi khavai, koha atamli tharan mathānatup mayāmida rāngarumkhami chiwui vang ningkashi azak sāda mingai. Akha, chipa chiva ishina ngarān eina uke. Ara, aja Jubilee hili invite sāda khaleiya ithumwui resource person eina thuilaga, kateo tāshungda jihaole yang ithum kathā, kateo tāshungda rāzangda khaleiya nathum saikorana kachichāwui pam eina khanganingkāmilu se. Nathumlila Jubilee wui ringkaphā phongkashok sāda ishina pānglan chi mingaiya, volunteers bingna mihaora. Chieina resource person kahak eina thuilaga kateo tāshungda khanganingkāmilu se. Hili mahokāluika, kha kachichāwui pam chieina nganingkāmilākalu cho. Ma'am nanila zangra dai. Hai, ma'am va makhuirang dai. Chang dai hi pa ya. Khangateili mamila nali mira, ojā mathotmi nalila mira. Alila nganingsākaona. Rāzangkahai saikora jiakha, khuminao, iram tui maksā katong kaji, chi nganingkālu jina wa. Shepshi tui masātheimada Tangkhul tui eina hāngda khalei san. Iram tui makasābing kajina. Ojā nanila nganingsa. Nanila nganingsa. Ai, iramnao sāsāla nani va ara ayarwui mi sāda leida khaleina. Chieina, kasatsangmi khani, ishiwui yaokahoma, local hiwui yaokahomala nganingkāmilu cho. Associate pastor la khanganingmilu cho. Hivakla leikho iramnaoli mamipaishina. Nathum mathālāk eina ungphārailu hi. Aman teolāk kahai ngasāsālala, ithum shanaobingwui vang, kala mayarnaobingwui vang va, kannalāk kahai akha ngasālākra kaji shitsangai. Masamphangranglakha eina tangda mapammilu. Kha samphangkahaibing chiva manganingluilu kaji hi pongai. Ojāni, arui ojā Mahom preiva eina, ma'am, ishiwui Pastor Neno preiva, nani khaniva nganingna khuminao dai. Chieina nanila khanganingmilu se. Achon yai thing kali pamda lei nganingmilu. Nala iram tuiva masātheilaga kathāda pamkhala, nganinglu se. Makakhuibing chi pung makhai sāla nganingsa, ina nganingrumki kaji kho. Apiam shure. Chieina hivak mangāli pamda khalei, Ojā Solomon Chiprei khanila, nanila ojā nanila nganingkāmihaowa cho. Arui pānglani kolo. Pira, haini tere mai. Iram tui kasābing chieina pamkahaina chi iwui kashonna zangkahaina. I makhuirangai kaji leikha akshida khanganingkāmi kila. Thākha khuiserhaira da shitsangai. Women Society na leishilāk eina ngarānshokmi kahaiya pānglan khuikahaiya nathum saikorali ningshilāk haira kho, ringphālāk haira kho kaji phongshokla hi eina tanghaoga, ningshihaira. Ishi chairperson li ningshihaira, ningtonglāk eina mikahai chi, seihā sāsang kazakzak rikamihaida nathumwui mirinla layāmeiranu, ringphāmeiranu, hiwui eina hanthuihailaga, church wui vang, Women Society wui vang, nathumwui kapam kazat kachivali seihā kasā eina phaningungmilu kaji hi hāngchiphunda lei kho. Ara kasatsangmi khavai, ishi ojā kathumli atam mida lei, athumna maron maronda achichāwui atam rākhuimilu. Ithumwui khayāshi kapaiya association wui kathāna, kui sāmida khaleiya Reverend Doctor Mathonmi, Executive Secretary TBCA, kala Madam John John, kala ishiwui local pastor, yaruina rāzangda khaleiya yaokahoma saikorali Khristawui mingli ringkaphā ningkashi kachungkha phongshokda lei. Ishi local church hiwui on behalf einara kala iwui shimkhurnara nathumli kachungkha ringkaphā ningkashi kala Khristawui mingli welcome sāda lei. Kala tiri kasāda church ngatei ngatāda eina rāzangda khaleiya katongalila ringkaphāwui salam mida lei. Kala ishi Phungcham Baptist Church wui Women Society wui kathānabing, aja phungva sāmida khaleiya saikora, kala member sāda khaleiya saikorali ringkaphā kachungkha phongshokda lei. Zingkum 2005 kakashungwui Nitrei hiwui program ngarāngi saikora chili kathānabingna machuklaga ngarāngi sāda khalei hili member katongna katomlaga otsak kharumwui vang eina aja ringkaphā zimiksho samphang serda khaleina, Varivarana mataimida sokhami sāranu. Kala ajawui function hiwui phungva sāmida khaleiya, chairman secretary sāmida khaleiya kachungkha ningshi, Varivarana mataimida sokhami sālākranu. Kala church hili, church hi arar sāda pastor li ngachonda khaleiya, church wui kasā kapai ot mangā saikora kala aja Women Society wui Platinum Jubilee hili machungrumlaga ngalang kazār kachot katonga phungrumlaga ot sāmida khaleiya deacon bing, ningshihaira. Nathumna katommida society hili kachungkha katom sangkhami kala khavāt kachungli yangsangmida otsak kharum kala chipemkhami vang ringphālāk kahai zimiksho samphang ngasakda khaleina, ningshilāka. Nathumwui ot mangā kachungli Varivarana mataimida ngachonkhami sālākranu. Ram hili pamda khaleiya yanao saikora, khayāshi kapaiya khararnaobing eina thuida naoshinaobing, naoshinao tāshungda nathum katongli Varivarawui sokhamila ngarumsangmiranu kala tāshungmichinglākranu. Atam hi yangkhala pung makhaimang vātda khaleina. Thāda atam shukha khuikhavai sāka. Kasatsangmi khavai program hili atam chikāmi vang chungkha ningshiya. Ishi Women Society li khikha, khina da iwui contribution la maleimana, kala otsak ngarumlaga hiyākha kachida mamirarmana. Atam kasāng khaleinala, ayarli pamzathao kala ramli malakli ungsārala, iwui eina hikho, shimkhur eina hikho kachila maleimana, kha aja ramnao sāda kala yaokahomwui otpamli nganinglaga otsak kharumna kaji seihā sākhamiwui phaningungkhami manga eina ilila atam khami vang ishi Women Society lila kachungkha ningshihaira. Ishi shimkhurli ringkaphā ningshi kachungkha phongshokda lei. Ishi Razakphei Hao Baptist Church wui deacon bing kala church member saikoranala Jubilee hiwui ringphā salam chihomida lei. Church wui ngarang kazā chungkha leihaokida ishi church wui arabing, deacon bing, khungra mungra thumana, kha athumwui shiramla chihomida lei. Khangatei mi avali mavāshungra sādana, rāzangda khalei katongali, kala church wui kathāna kashura saikorali, Khristawui mingli shiram khami hi, kala ningshihaira khuda nathumli ringkaphā ningshi phongshok hina, katongli vāshungngaili da kakhuimilāklu, mung mavākhui sāla nathumna chipemsangmilu. Athumwui presentation chi naoda misi chi phāra. Chi mileihaida hi atam sāngda khuisa jikhala atam malei, shuida khuisa jikha khavai shida chang. Pharak tālāk eina leida khaleina. Laga hi iwui ningli kachungkha bichar sākha, rāzangda khaleiya pastor bing, kala ishi mission workers, kala ithumwui office, central office pamda khalei kachungkha rāzangda khaleina. Athang ina kapaiung kapai vāserlaga morhao mashoksermana wo. Imangna shokda khalei. Chieina athum hi morhao mashokda jikha machukva. Chi maningakha, hikathā Jubilee hili morhao sida sihao kaji leihaora kaji lei, ningli rākha bichar sākahaina chang. Ana phaina hi ina shokkhangasak maningmana cho, thāda ana kashokna chieina thāda. I sermon thāda hi chithāda kachungkha khavāra mavāmara kha matailāk eina. Aja nitra hili ungkazang hina, ni ringkaphā phongshoka, tuikho khani thumang nathumli, i thāda shākhi sāngarumngai. Aja zingkum, Women Society haophokda zingkum 75 ungkashungwui shitkasangbingwui shongza. Shongza hi kapirālaga, zingkum hi 75 ungshunghaira chieina, ithum ringkaphāwui nitra akha mayonda khaleina. Hi shitkasangbingwui kaphā khamashung rai khangararwui zingkum 75 kakashungwui nitra lāka kaji hi ithumli phaningungasaka, Varivarali chiwui vang ningshisa. Aya ngazinna, Madam Chandronala angthu, ishiwui khayāshikpai secretary nala kachungkha hānghaira. Varivarawui kharinga tui chi kachungkha shākhi sāmira. Ningshilāk haira. Nina shākhi sāmi kahai chiwui vang, member saikora sokhamida ngasālākranu. Ithumwui thuikahaiya atamli kaikhawui vang ayi awo da hosārapa iwui vang ina iramnao sāthuihaokida. Machukvāserla ili iwui vang ani shokser jina. Awo ani shokserda khaleina. Kaikhana kānthui sārala aluila, ani ngarābing kaikha ringda khalei chi theilaga ringphālāka. Varivarana somida okpailāk kahaiya mirin samphangngasakda aja zingkum 75 kakashungwui nitra hili nathum azak theikhangasak hi iram katongawui sokhami, Varivarawui sokhami azak chi katheilāka. Kānthui kahai athumbingwui vangla, naongarābing, arangngarābingna samphangda khalei hi sokhami azaklāka. Ringphāi, Varivarali ningshisa, ithum katonga Varivarali masot michinghavai sārāsa. Angthor ishi secretary na hāngthā ithum hi awo ayi ani ngarābingna shitkasangwui athā yaokasang, Varivarana athumli hokhuida, Varivarawui kazing unamei chānpao kaphā yaosang khangasaka athā khayaowa athumli shichinlaga, Varivarawui kazing unamei athā yaosang aja ithumna hatkakhui samphangda khaleina. Thot kachida Varivarana ngachei ngasak, semkā ngasak, reisang haksang ngasakda khaleina. Aja ithumna theida khalei hi, aja ithumwui thotli, aja ithumna Jubilee mayonda khalei hi, achālakha ani ngarābing china haokaphokwui atam eina aja ithumwui mirin hiya kazing leisāda ngateida khaleina. Thot kachida Varivarana ithumli thānāmi, kala matailāk eina aja hi ithum matailāk eina Women Society haokaphok eina thuida aja rāshungda, Varivarawui thotchan kapilaga, zingkum 75 ithumli Varivarana thānāmihaira kaji hi, Varivarana thānākhamiwui otsak chi haokaphok eina thuida aja rāshungda, ana shichinda khaleiya Women Society wui kathānabing, kashurlabingli shichinlaga, Varivarawui thotchan hi nathumli kapirā khangasakna. Ina chiwui vang eina aruiva, ithum hi Varivarana thānākhamiya Zingkum 75wui yaoli Vareli ningshi masotmingi, ana kaphā sāmi kachungkha chi hāngsihaira, i chiva mavāluimara. Kha Varivarana thānmihaokida, awui thotchan kapi hi khipā rongkhala kaji hi, hina kateokha. Chi ithumli, ava ayi ngarābingli Varivarana shichinlaga, Varivarawui history chi kapida khangasakda khaleina. Chieina aja rāshungda, kathānala kashurala, Women Society wui member sāda khalei nathum katonga hi, Varivarawui mingli, awui thotchan kakapiya, kala thotchan kasema, history maker avana kaji hi mamaraingasakngaimana. Hi nawui vang eina, Varivarana matakhak eina thānkhami zingkum 75 kakashungwui thotchan hi kapā samkaphangna. Ningshi, nathumna chithāda Varivarawui vang saklāk eina machuklaga, mirin chigatlaga, Varivarawui ot mangā sārākhami, kala Varivarawui thotchan kapirākhami, history maker ava ngasālaga rāda khalei hi vang, Varivarana aja ithum katongli sokhami hi theikhangasakna. Chieina arui hili, ithumwui Viners bingwui shimkhur ringda khalei naongarā, arangngarāla kaikha zangda lei, nathumli phaningunga. Shitkasangbingwui shongza khangakhuiwui thotchan kapi kharā hili, shimkhur kaikhali Varivarana ngakheikhang eina hokhuilaga society hiwui kathāna sāngasaklaga ot sārākhangasakna. Chieina ithumwui zatrā kahai hili, zingkum hirankhui alungli kachikathā kaikhawui atamliya kathāna sāsālala, awui kaphaning, awui khangarān eina Women Society wui vang hi sārākhala da awui kaphaning ungshung ngasaklaga, history hi kapikahaila zangsāra kho. Kaikhawui vanga aming mazangla, history chili na i awui aming makazang leisāra. Kha arui hili ina akhamang phaningung ngasakkhangai chi ithum katongawui vang, ina society awui kathāna sālaga iwui kaphaning ungshungserlaga history kaphā chitharan record li iwui aming kapisanglaga iwui atamli ina sākahai chi kapi kachungkha sākahai leisāra. Kha chili yarui ashingwui vang, kala Varivarana ili, kala mi chili kasatlaga sākahaiya ot manga maningla, na ina ningkachāng, na ina sāra da, na iwui kaphaning ungshungkhavai kapisang kahaila zangsāra kho. Pākhing chitharan, Women Society wui history li awui atamli hi hi da tarākha zangsāra. Ringphālāka. Kha chili mataimeida Varivarawui khangarān eina, thānabing chili kasatlaga women wui history hi Varivarawui khangarānwui ot manga ungshung khangasaka history ngasāda leisākha, a hi Varivarawui thotchan kapi akhalāka. Chi maningakha iwui khangarān ungshungda, iwui khangarān chung ungshung sārada, yarui vang sāchokpai leisākha, chi iwui history kakapina ya. Kha aja rāshungda ina chi pāyanglaga, khipākha kachichāwui kharing, kachichāwui kaphaning kapisang kahai kala kachichāwui ningkachāng history kakapi mazanglākmana da khui. Chivang ningshi, Varivarali chivang ringphāya, kala masotmingai. Chithāda aja rāshungda hi Women Society wui kathāna saikora hi, kashura saikora, mibingna nawui aming hi record li masamphang sārada, nana society wui vang kaphā sākahai saikora chi, nala history kakapi chili, history maker akha ngasāhaira kaji hi, nalila chi ngaraichāda theingasakngai. Varivarana chivang chungkha sokhami ngasālākranu. Arui ina tuipam akha hi, kha ithumwui kaphā kala khamashunga kaphā rai khangarar hili, ithum katonga hi Varivarawui vang shākhi khamiya ava ngasāda khaleina. Na iwui aming mazangsālapai record li. Kha nana shitkasang, nawui kachihān eina aja nana ringrāda khalei hi eina, Women Society wui vang kaphā ot shokngasak kahai hi, na hi khamataiya akhana. Ithum kitchen akhali utensil hi ngatengda haisera. Kateoda, kahakada, zāthang khavāida, hamhang khavāida, hanhang khavāida, spoon naoda, tengkot naoda, hi darkar sāda kitchen li kahaina. Chithākhavai eina, Varivarawui ot kasāli kateo makhaimana, kateo chila darkar sāda shikachinna, kahaka chila kahak athishurda shikachinna. Chieina, Aja Women's Society wui member sāda khalei khare haokaphok eina thuida aja rāshungda. Kachichāwui sākharan kachichāwui responsibility ngateiteida khuida rāsārapai. Thāda nathumna sākahai saikora chi Varivarana nali darkar sāhaida shichinlaga aja thāda hakkhamahā Jubilee wui ringkaphā hi khamayon hili nawui vang eina mi kachungkha Varivarali ningkashi khami, masot khami atam samphangda khaleina. Chieina hi Varivarawui vang hakmahālāk kahaiya, kala important sālāk kahaiya, Varivarana shikachinna mirin china tingda lei kaji hi theilaga iwui ningli kachungkha ringkaphā ningshida phongshokda lei. Khanao sāda, ina point akhamangna hāngngaiya. Jubilee kaji hi ithum ningkhān khamiya. Varivarana ithum katongli ningkhān khangasaka leiman kok khamiya ringkaphā atam kala Jubilee na kaji hi ithum theiserda khaleina. Chieina, ithumwui mirinli khipākha narkahaiya, kala rao kasā mirin chi maningchāngmana, kala chiwui vang khipākha Varivarana machihorāmana. Kha aja hili, ithumna Jubilee khamayon hina, khipāna raopamli pam, khipāna ningkhān samphang kahai khala kaji hila machuk khavā chitharan, ithumwui leiman kok khamipa chi maningla kha iwui pānava, arui ithum katonga seihā kasāli kala masot khamili ngarumngai kaji, ithum khipākha leiman kazanga mirin chi maringkaphā sāsa, kha leiman runkahaiya mirin chi ringkaphā sālāksa. Varivarana na ili sāngasak khangaiya. Varivarana na ili shichinlaga, na i hi darkar sāhaowa da kaho chitharan, respond makasā kala Varivarana ningkachāng mirin maringthura jiakha, ithum chi Varivarali leiman zangda khaleina. Ithumwui mirin hi Varivarali leiman kazanga mirin ngasāda khaleina. Thuikahai atamli, chikathā ya iwui mirin hili, Varivarana shichinngaiya, Varivarana awui vang ot sāngailaga ina masāthui, ina masārarthui chongda ningai khamā leisāpai. Chithā sārala, thuikahai chi thuira. Phaningkhuida i Varivarali leiman zangda lei. Varivarana sāngasak khangaiya, Varivarana ili shichinlaga awui vang otram ngathumsak khangaiya atam chi i kānthuira chongda phaningkhui sārala, phaningkhui kahai china ithum zatpākida khalei ot manga hili khipākha. Exhortation, katom kasang kajina wa, kasat sangmilu kajina. Chieina, aniwui chili katomra. Kakatom hili, shilāk kahai atam mang khuira. Atam masāngmara. Rāzang kahaiya delegate saikora, kala iwui phungjamnao saikorali, ini preikhar, iwui shimkhur, iwui maichon, mipha 652wui ningkashi nathumli midalei. Ajawui tuipa hina khare Thotrinchān, Thotrinchānwui sāhaokida, hi Ichira, Ichirana paomi, prophet Ichirana kapi kashoka tuina. Hi ngasoda hi atamwui athishurda 5th century, century 5, chiya BC 539 and 400 BC wui atamlina. Point kathum mang eina chichiraga kupsang haoga. Katom khami eina ngasoda, khare sāda, lāsak eina ngasoda manglā yuikakhui, lāsak chānpao eina ngasoda tangkhamangwui eina leida khaleibingli kahorli shokkhangasak, lāsak chānpao eina ngasoda shimān kahaibingli phākhuida yuikakhui. Chieina David Wungreina, David Wungreina laa hi maningla, mayuikhuipaimana, mapung maphārarmana da. Choir member 288, 288 kapangshoka. Varivarali masot chigat khavai, awui tekhamatei phong khavai, chili thanmi khavai, Asaph, Heman, Jeduthun. Hina ngalungning eina, choir master na, kala part singrānabingna singmilaga, choir member hiyākhana manglāna ngasokhami chiwui mangāli, Israelnaobingli thanmida, Varivarawui sāshap pangshap chi phongchinga. Khare Thotrinchān akhum 25wui tuizā 6 eina 7, 8 chili samphangra. First Chronicle chapter 25, verses 5, 6 and 7. Aja ot ngarutta hakmeikap kaji chi hi pampamlāka. Choir member maleila, pangshap mashokrarmana. Choir master maleila, mapung maphāpaimana. Chili part mangayarkhaila, yuikhavai pangshap maleimana. Varivarawui matakhak kahai phonglu, katang mavaila phongshoklu, vaolu, chi nawui wuklungli phaptālaga, leingasaklaga, khamor eina vaokashok chi, na khalattana vaokashok maningla, Varivarawui Manglā Katharali kahaoda ngasomilaga vaokashok akhon ngasāda mibingwui vang laa chānpāwui aman kasak theingasaklu. Kala Varivarana ngasokhami sāshap pangshap theingasaklu. Mosesna awui pāng chi Varivarawui pāng sāi. Mosesli chisinkhai richei chi Varivarawui richei ngasāngasaka. Chieina, praise for his mighty hand. Mosesna Varivarawui khamayā eina ngasoda, Varivarana ngasoda awui pāng richei eina kating khareuda Red Sea kong ngarākhaimihaowa. Varivarawui sāshap pangshap katang mavaila phonglu kajina. Shongza akhum 14wui tuizā 22. Tuikup sāda Varivarawui matakhak kahai ngasokhami chi Joshuana shākhi sāi. Chi aja rāshungda lei. Joshuana thānda pāngmon 12 ningkhami okong vālaga, Varivarawui sāshap pangshap chi theihaokada, ali kachihān chiwui manga eina Varivarana ngasokhami theihaida, Jordan kong phei zangngachom khareuda ngarākhaimihaowa. Ngarākhaimihaida, Israelnao kānkāngasaka, Jordan kong alungthung chili ningkhami oko chi pāngmonbingna ngavālaga nganingkapama chili Joshuana lunggui 12 shunhai. Chi aja eina tangda lei. Aja eina tangda kaji ko, kharinga Bible tuili. Aja eina tangda lei. Joshua akhum 4wui tuizā 9. Shitsangda chihānda Varivarawui sāngasak khangai chiwui alungli Varivara zangda semkā kahaiya iwui Phungcham Women Society phāshokmibingli ithumwui khayākashi katonga mida lei. Chieina phungvabing atamwui alungli phungrumlaga, kachot phunglaga, mayālāk eina ngasungrā mamānlaga yuikhuida, aja rāshungda, ajawui women chairperson Sorephi, awui pāngli horsangmida, ali sākrum kathānabingwui pāngli horsangmida, otpam hi ungshung khangasakna. Joshua put 12 stone meter in the Jordan River. Hi aja Sorephiwui pāngli horsangkhami kathāna. Kala ishiwui yaokahoma aniwui shitkasang kachihān chiwui athishurda horsangkhamina. Saikora hi kharinga Varivarāwui tuina. Rimeikapta ithumwui Kasā Akhava Varivarā chili ningkashi midalei. Khani sāda ithumwui khayāshi kapaiya Executive Secretary TBCA, Women Secretary TBCA, leikashiya churches wui yaokahomabing, yaohomshinabing, yolabing, kala departmental wui eina rāzangda khaleiya kathāna, kathānva saikorali, church members saikorawui mathun eina, local pastor akha sāda yaokahoma ina ringkaphāwui salamli hikathā opportunity kakhui atam hitharan hāngngailāk haoda hi kahāng sāna. Arui hi kasatsang mibing da hāngngaidalei. Kha kasat kasang maning mareiwuiva greeting khami kasāra. Greeting hi i kala iwui shimkhur kala church member saikorawui mathun eina rāzangda khalei nathum kachivali Jishu Khristawui mingli ringphā matailāk kahaiya Platinum Jubilee wui greeting khami. Kala hi eina ngasoda greeting milaga ina hāngki kaji tuikhur akha khani hānglaga ithum pheingarum khavai sāra, kupsang khavai sāra. Matailāk eina atam mazangluisa. Ina Varivarāwui khaninga tuipam akha khani pāshokra. Hebrew chapter 13 wui verse 7 li, Varewui tui hāngkhami nathumwui kathānabingli phaningunglu. Athumna kathāda ringsā, kathāda thi kaji phaningungda athumwui shitkasang shukhuilu. Aja Varivarāna ithumli 75 kashungda Women Society Phungcham Baptist Church wui nitrei mayon khangasak atam hitharan katā khanaiwui eina kala hokapaibingli holaga hithāda rākazip khangasak hi khipāwui manga eina Varivarāna khipāli instrument sālaga shichinlaga ithumli samphang ngasakhala jiakha, arui pāshok kahaiya tuipam hi eina ithumli phaningung ngasakdalei. Haokaphoka angayung maleiakha, ithum akhar makhar shokpaimana kala thingrong maleipaimana. Aja ithumna arong sāda athei matheida, ithumna khuichā khuimangda khalei hi Varivarāna ithumli shichinmilaga ithumwui ani ngarābing, ayi ngarābing, athumwui manga eina ithumli samphang ngasakdalei. 7 January 1951 li, Phungcham ram hili apam hiwui eina arui somda khalei ara changsom haira. Ram mataisang mamanda, extend sāshok mamanda, Lungko kaho tang hiwui eina chain tharuk shini mang kilometer akhala makakāna. Chili Vareshi sāda panda leilakha, ava ngarā athum 16, kala ngalānao mafuthuirang kaji, ngalānao 10 athum 26 hi ithum shitkasanga shanaowui longnao hi haophoksei da ngahotkhuilaga 7 January 1951 zimiksho kachāng zingkum hili haokaphokna. Chiwui eina shānphoklaga aja hi zingkum 75 kakashung, aja 7 January 2026 atam hitharan zingkum 75 kakashunga nitrei hi ithumli Varivarāna samphang khangasak, Varivarāna ithumli thānrāmi kahai hi khipāwui manga eina khala jiakha, Varivarāna Abrahamli, kala ithumwui Bible wui hero Mosesli, kathānabingli shichinlaga hithāda Israelnaobingli thānshok khami, kala aru achā mayāsang khangasak, aja Vareshi hiyākha shok khangasak, declare his glory, Varivarāwui tekhamatei phongshoklu kaji hi eina tuikui sālaga ithumwui khayāshi kapaiya resource person bingda rāmatuimida, ithum kachivali seihā sākha eina ngasoda churches bingwui kathānabing, kala departmental wui kathānabing langmeida yolabing leikashi yolabing ungzanglaga, ramnaobingna mathānda leilaga, Varivarāwui masot, Varivarāwui tekhamatei phongshoksa kaji atam hitharan, nathumna seihā sākahai eina ngasoda rāzangkhami hi Varivarāwui khangarān ungkashunglāka. Zingkum 75 hi kapai ot maningmana. Mikumo akha okathuiwui mirinli, Bible wuili yangakha, zingkum 7, 8 hi okkapai hi ringshat, chila ringkashatna pemmei, ringkashina pemmei, chungmeiya kajina. Zingkum 7 kala kachikathāna phasā mathāda 8 okthuiakha kajina. Chi ithumna Psalmli pālaga Psalmistna hāngkahai tuipam chi aja hili ngahiaolaga, ithum Varivarāwui tekhamatei zingkum 75 Varivarāna ngayurrāmikahai hiva, Varivarā hi ithumli kayākha mathāda sāmivāmikahai, awui sāshap pangshap chi ithumli chishutlu kaji hi Varivarāna athum makuda tharukli kapangkhuilaga, ana kachipam athei matheida mayāsanglu kaji chi aja mayāsang ngasakda ithum shirting eina Phungcham Baptist Church hiwui ava ngarā non-Christian mazangngasakluilākmana. Proho Varivarāli khuikasanga, Jishu Khristali angayung sukhuida kharinga avava ngasāda, kala naongarā ava ngasāda, agahara ngasāda, ithum hili aja nitrei mayonda khalei atam hitharan, shitkasanga kayākha rāngarumlaga leida khalei atam hitharan, ithum athumli phaningungda ithum seihā sālaga ot sāki kaji chi khikhala jilaga, athumna atam chitharan Varivarāna athumli kapangkhuilaga kachipam chiwui otsak sākahai saikora chi John chapter 17 wui 18 li ithumna pākhayang atam chitharan, 17 wui 18 li, nana okathui hili ili kashirāt thāda, athumli ina okathuili kashivāt. Varivarāna athum mi makuda tharuk hili, Phungcham ram hili, ava ngarā mangli maningla, hili okthuida khaleiya kachivali, Varivarāli shitkasanga pingpanglāk kahaiya ava ngarā, naongarā, kala agahara ngarā ngasākhavaiwui vang da shirātta rākachipam chiwui kashirāt chiwui purpose chiva, Jishu Khristana athumli shirātta chiwui ot kasā chiwui manga eina, aja ithum chiwui heithei samphangda awui nao kasā samkaphangna. Aja 75 samphang kahaiya nitrei mayonda khaleiya miyur ithumwui irāli okthuida khaleiya shitkasanga ithumwui ot ngarut thākha khikhala jiakha, declare his glory, awui tekhamatei chi ithum phongshokta, kala awui matakhak kahai otsak chi ithum chishutta, chi kachishuttawui otsak chi ithum sālu kaji hi John chapter 20 wui verse 21, 22 chili pākha, chieina Jishuna hāngluishita, nathumli chingri hairanu, Avāna ili kashirāt thāda, ina nathumli kashivāt. Chiwui thili Jishuna athumli kakharorda hānga, Manglā Kathara chi khuilu. Aja Manglā Kathara khuikahaiya shitkasanga manglā ithum kachivali Jishu Khristali Avāvana kashirāt chithāda, Jishu Khristana ithumli okathui hili shirātrāda, ithum 75 Platinum Jubilee mayonda khaleiya shitkasanga samphangda khalei ithum kachiva hi, ithumwui ot ngarut khikhala jiakha, ithum Varivarāwui manglā kaphā chi ithum ot mangālāka. Chiwui vang eina Varivarāna sāmivāmi kahai chi ithum phaningungda awui matakhak kahai otsak chi ithum khi sārankhala jiakha, ithum chi option maningmana. Ithum chiva a must na. Iva ithum sāphungki kaji otna. Chiwui vang eina Varivarāna okathuili ithumli chihorālaga, awui manglā kakharor, ithumli kakharormilaga, ithum awui manglā chi khuiphungda, awui pangshap chi ithum manglā phāda, ithum Varivarāwui tekhamatei phongshok khavaiwui vang okathuili karan kawok thuinikhala, chipamda khaleiwui aja ithum Platinum Jubilee samkaphang hili ithum kaphā ot khi, Varivarāwui vang khi chishutsikhala. Ithumwui resolution, ithumwui decision, ithum kakhui atam sāra. Chieina hili kathemabingna saying hāngkahai, ina akha khani quote sākahai leidalei. Chiva Charles Spurgeon na hāngkahai, "The only work of the church is to preach the gospel to the whole world. Okathuili church kaho hina sāki kaji hiya Varivarāwui pao khamathā hākashok. Okathui peida vāpeida hākashok. Hiwui purpose wui vang Varivarāna ithumli awui gospel chi mikahaina. 7 January 1951 li Phungjamwui kantekli yangakha ava ngarāli, hiwui vang hithāda sālu da athum 96li chipammida kapangkhuida chipamkahai, chiwui athei chi athumna yaosangkahai chi aja ithum maron maron, ithum mivāsa, ithum hāshoksa, awui tekhamatei chi. Chieina hili Mike Stachura na hithāda hāngluishita. The mark of great church is not its seating capacity, but its sending capacity. Ithumna arui Platinum Jubilee mayonda shirting eina church pemlaga pamda khalei hiwui capacity hina khamataiya maningmana. Kha hiwui mataimeikap kaja gospel Varivarāna ithumli okathui hili shirātāda, ithumli ringngasakda khalei hiva khikhala jiakha matailāk kahai pava chi hokashok hiwui capacity. Aja Phungcham Baptist Church wui Women Society pastor, hiwui pastor akha sāda ishi church wui mission khi leidalei. Aja ithum mathuk kakhui darkar sai. Kala hili rāzangda khaleibing hi athumna ithumli church wui, Varivarāna sāmi vāmikahai society wui hi ithumli seihā sāki eina ngasoda Varivarāwui mission purpose chi mei machuirarla, meichān mashokrarla leida khalei chili, hithāda Platinum Jubilee hili ithum seihā sāki eina ngasoda rākatom sangmisa da seihā rāsāmilaga rākatommida khalei saikora hi aja Phungcham Baptist Church Women Society kala Phungcham Baptist Church wui shitkasanga ithum ahupuwui vangva hili aman sakkhameiya atam maleimana, mangavāmara da khui. Hina aman sakmeikap kaja atamna. Khiwui vang khala jilaga Varivarāna ithumli hokakhuiwui, birthdayWui eina shānphoklaga aja rāshungda zingkum 75 kakashung hi ithum atam kachida ithumli Varivarāna thot thot shokngasaklaga yangrāmi kahai, nganaorāmi kahai, hi eina zingkum 75 zimiksho thang hi ithumwui Jubilee wui talu kakhong. Jubilee wui masotlā kasā, Jubilee wui vang Varivarāli ithum masot khami, hiwui tekhamatei chi shut khamiwui, Varivarāwui tekhamatei chi ithum khi eina phongshoksi khala jiakha, aja mang maningla ithumli ngayurrāmi kahai 75 years aruila zatvāki kaji hi Varivarāna okathui mangachangranglakha eina tangda ithum Varivarāwui vang ithum ot sāra kaji chiva arui hāngkahaiya kathemabingna quote sālaga hāngkahaiya tuipam chinala ithumli haklāk eina kasirda lei. Chieina hili Garth Henry nala hithāda hāng, "The gospel is the only good news if it get in time. The gospel is the only good news if it gets in time." Ithumna Varivarāwui pao khamathā hi ayi ngarā athum 96 hina atam chālāk eina Varivarāwui pao khamathā khuisingda, chiwui eina yaosang kahai chi khamathā, pao khamathā chi athumna khuikasang khangasā china good news na. Makhuisangsānisi kaja chi good news mangasāra, kala atam chālāk kahaiya atamli makakhui ngasāsāki kajina. Aja ithumli atam chālāk eina hikathāwui nitrei samphang khangasaka shitkasanga ava ngarābing, naongalāva ngarābing, kala shitkasanga agahara, naomayara ngarā, ithumwui atam chālāk kahai atam hi ithum makhuisingakha, Varivarāwui vang ithum, Varivarāwui tekhamatei chi ithum makhuikasing chiwui khon kashi chi ithumli chi leiya kaji hi ithum mamalaipaimana. Naomeikap kajiwui Oswald Smith na hithāda hāngluishita. The walk of the second coming, while half of the world has never heard of the first. Okathui hiwuili shitkasang ithumbing hiva, aja 75 kashung kahaiya nitrei mayonda khalei ithumbing hiwui focus sāda khalei, ithumwui ngashānda khalei hiva khikhala jilaga, Jishu Khrista latrāki kaji hi, hili ithum samphang khavaiwui vang, ithum chinghon chingching eina honda khalei hi, ithumwui shitkasang kachihān chi chili, chili ngaraida khaleina. Hi shitkasangabingwui malung kaping, malung kapangna. Kha, while half of the world has never heard of the first. Kha kachikathā okathuili tangkhaiva, mi tangkhaiva, Oswald Smith na kahāng, hikathāwui pao hi, Jishu Khristali khuikasangwui pao hi mashāranga. Thāthākha shākahaiya, 75 years kashung kahaiya ava ngarā, ayi ngarāwui naotun ithumbing hi, ithumbing mashārang kajibingwui vang ithum khi sāran khala? Aja 75 Platinum Jubilee samphang haira jilaga, ithumwui otsak pava, ithum church kachingsila, Jubilee mayonlaga hi eina vaihaosila, ithum church wui Vareshi mang masāsa. Jubilee khamayon mang hi eina ithum hili makupsang haisa. Kha matailāk kahai ithum church kakā hiya, ithumwui manglāwui sāri saksālaga Varivarāwui vang ithum tekmatei, Varivarāna sāmi vāmi kahai tekhamatei, ana ithumli ngatangmi kahai, ana rao moreiwui raopamwui eina, tangkhamangwui eina ithumli hoshoklaga kahora nao sākhangasak, ithumwui morei pheomida awui nao sākhangasak ngalang chi, ara ithumwui ngalang khikhala jiakha, ithum hi option maningmana, ithum sāphalungki kaji otna, chiva ithum kachiva Varivarāwui vang pao hākashok hi ithumli Varivarāna khakrormi kahai, ithumli pangshap mikahai, chiwui athishurda ithum yur saikorali vāda, ithum ning ngatei ngasaksa, ithum rahikmisa, kala okathui achikun achikā vāshungda Varivarāwui naongarā sāngasak khavaiwui vang Jubilee hi mayon kakhui eina ngasoda, ithum pheikar kakhuiya society, church ngasāsa kaji hi, church hiwui kala society hiwui yaokahoma sāda rāzangda khaleiya shitkasanga saikorawui mangāli hi kasir khangaina, kala Varivarāwui mingli hi shākhi sākhangaina. Nganākhui kahaiya ithum saikorali Varivarāna somiranu, kala nathumna rāzanglaga seihā sākhami mangā hi eina ishi Phungcham Baptist Church Women Society khamalinga society longnao sāda Prohowui vang, ana sāmi vāmi kahai, awui tekhamatei, mibingli vao malan katheiya, lan sinā lupā lan phākhui katheiya, phākhui theilaga chieina Varivarāwui vang chikat katheiya society ngasāngasak khavai chiwui vangla seihā sāmilu, kala chiwui vang society ngasālākranu kaji hi yaokahoma akha sāda yangkhangaina. Ningshilāk haira. Ishi greetings mikahai, kasatsang mikahai ojā nashi kathumli ningshilāk haira. Nashi kathumli Varivarāna somida, thao neomichingda, manglā rāzangda leida khaleibing, nathumwui eina chirkakhui, thokakhui ur chi okchingranu. Kala nathum kazat zatpam kachili athā kapanga yaokasanga yaokahoma ngasāchingranu. Na kala nawui shimkhurli Varivarāna katang makhavai sokhami chi tāshunglākranu kaji hi hāngchiphunda lei. Angthor ringphālāk eina zākhui, tholāk eina zākhui sārlākda leira da shitsanga. Iram Phungcham raphei sāhaokida, thāda shamlāk kayāng sheba lamba mavākashung mung kashungla tarākha leida leira. Kha ai thāda tanghaolo mahāngngaimana nai machimila. Nathumwui darkar kasā, ai hi vātda leida, hipa hi khangarānmikila, as hipa hi ningchāng kho kaji chila feel free sālāk eina hāngmilāklo. Naoda Jubilee kupailakha achichā ngathānlaga Ukhrulli la, apam khangateilila samkaphang atam chitharan, as naramli Jubilee unglaga, kathai chi sāhon chi ngayā mapi jinda, hanung hanshangraga kathai chi kaji chānpao chiva, mashāngaiyum ko, kha naramli unglaga, ya ringkaphā, tholāk eina zākhuilāk ko, mangkhuilāk ko, kajiwui chānpao chi expect sāda lei ko, chieina katonga ringphālāk eina enjoy sālāk eina pamkhuilāklo kaji hi, ayar eina rāzangda khalei katongali hānglākda lei ko. Ara ito, ngazinwui khokharum hi 5:30 li leira, kala chiwui chānkaphā hi ishiwui Ma'am Tharmichon N Rungsung, Women's Secretary, DBCA na matuimiluishitra. Katongkhana rāzangserlaga ithum lumlāk kahaiya service ngasāserluisei kaji hila hāngda lei, hāngngaida lei. Ara ithumna kupsangpai khavai, kakuplāli KL number 279 hi Jubilee Choir na thānlaga ithum saikorana nganingkālaga sārumsei, kala kakup seihā hi Pastor Zingdoze Baptist Church na rākhuimiranu. Saikorana nganingkāda KL number 279. Seihā sāsa. Miyur saikorana masotmi khangayiya, ithum saikorawui Kasā Akhava Varivara, Phungcham Baptist Church wui Women Society li 1951 wui eina thuilaga 2026 wui January kachāng tarik 7 wui zimiksho atam khuirāmida, Church wui Women Society li zingkum 75 kakashunga Platinum Jubilee samphang ngasakda, yaokahomana thānda, Women wui chairperson na thānda, Church wui kathānabing, society wui kathānabingna, aja church member bingli makhoklaga, Church wui Jubilee rāhaoda, Women Society wui Jubilee hili shitkasanga katongana masot khami mang maningla, ringkaphā phongkashokwui achak sāda, association wui kathānabingli, kala church sāngarumda khaleibingli holaga, aja rāngarumda khalei ithumbingli yaokahoma kathumna Varivarānawui tui ngashun hili kasatsangmida ithumli sokhami samphangngasakhaira. Yaokahomawui mirin chiwui vangla ningshida lei. Ashi kathumli Varivarānawui ngachon khami tāshungmida ministry mangā vāmeiranu. Nganākhuida khaleiya ithum katongali nawui sokhami tāshungmilu. Church wui Women Society na Jubilee samkaphangwui ringkaphā sāda rāzang kahai ithum katongali, delegates bingli Jubilee wui achak sāda ningkashiwui leikashiwui gift la pānglan sāda ithum ringphālāk eina samphangkhuihaira. Varivarā ningshilāka. Nawui tuili hāngkahai thāda, kakhuiyali khamena kula mahaimei kaji society wui vang, church wui vang sāranu. Nana Jubilee samkaphang eina ngasoda, Varivarā, preikharwui alungli maleishi kathei leila, leishimeihaoranu. Shimkhur chinaongarāwui alungli khokkha yangkha makasā leila, khokkha yangkha sāhaoranu. Kachiwui vang chilaga, Jubilee hi aming eina mamayonranu. Kha nawui tui chili pheisin sālaga, church wui shitkasangabing hi, ramnaobing hi leishimeida, khokkha yangkha sāda, nali chihānda okathuiya zingkumla ngasāranu. Kakhanang kachotbinglila kharai khavān ngasāranu. Zingkum hili heiwunla chungmeikharda ungranu. Rākazang ithumbingna society hiwui vang, shitkasangabingwui vang, church wui shitkasanga saikorawui vang, Proho Jishu nawui mingli seihā sākhami nana khangahānkāmilu. Ngashunwui service ringphālāk eina kupsang khangasak chiwui vang, Varivarā nali masot khami ngasoda, apam hiwui eina nawui sokhami khuiphungda, ichichāli chihoshokmilu da, Jishu mingli seihā sāda kapona. Amen.